enfrente. Güey, no, ¿Allá? Se va a hacer un tornado, cabrón. Saca el son para que vean. ¿No es por mi casa eso? Mames, Aquí, está cabrón. en La Paz. Desde la colonia La Paz. Bueno, desde la avenida Juárez, en uno de los edificios de aquí. La colonia Estamos viendo el Santiago. inicio de un tornado, o de lo que puede ser un tornado. Hoy que es 4 de julio. Un pequeño Del 2012. cuellito de nubes. Ha de haber ahí cambio de temperatura, gacho. Mira, ponete un poco a la derecha, vemos que hacia la derecha ya está lloviendo. A ver, ¿ya? Ahí ya está. De aquel lado ya está cayendo la tormenta, ya cayó el agua. En ese lugar debería estar el volcán Popocatépetl. No se ve por la intensa nubosidad. De este lado. Y de hecho tenemos aquí a la derecha tenemos una manifestación. Ahí se ve la manifestación. Manifestación anti Peña Nieto. De este lado, estos De este lado sigue el... Ahí está. Eso que parece ser... De hecho debe escucharse el audio de la manifestación. Ahí está claramente. Eso que parece que pudiera bajar un tornado, se fue un ave. se está disolviendo como hay mucha. Parece que ya no baja, pero claramente ahí está. Parece que esta torre es de comunicaciones muy cerca de la UPAEP. Si es que viven por aquí o han pasado por aquí la conocerán. Aquí está la UPAEP. De hecho está sobre la 21, Aquí tenemos la UPAEP. ahí mismo se ve la UPAEP. Aquí la manifestación